Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ Цӕгат Ирыстон хорз цӕттӕгонд у, уый фӕнысан кодтой ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Борис Чернышовимӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой цӕрджытӕ цӕрджытимӕ информацион ӕмӕ психологон куыстыл, скъолайы рауагъдонтӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕныныл, уыимӕ ма фӕлварӕнмӕ техникон цӕттӕдзинады тыххӕй. Из года в год. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уынӕм, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны процесс куыд хуыздӕр кӕны, уый сси гомдӕр, растдӕр, уымӕн адӕм дӕр аргъ кӕнынц, фӕлварӕнӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ цы зонындзинӕдтӕ райстой, уымӕн аргъ скӕнынц. Экзаменмӕ цӕуын хъӕуы хорз зӕрдӕйы ахастимӕ, ӕвзӕрӕй ничи никӕмӕн ницы скӕндзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ног коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз фӕлварыны рӕстӕг бӕстонӕй хӕстгонд цыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ. Ацы аз дӕр санитарон домӕнтӕм карз цӕстдард цӕудзӕн. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы разамынд цӕттӕ у Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды управлениимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ. Со своей стороны вице-премьер, который курирует вопросы образования и исполняющий обязанности министра образования и науки, готовы оказать все, значит, содействие для того, чтобы у нас было единое понимание тех проблем, которые надо решить, и тех задач, которые еще не решаются. Поэтому я деятельность РОС, Федеральной службы по надзору Рособорнадзора знаю. Мы неоднократно встречались, да, поэтому постараемся сделать все в рамках закона.